تكنين كندك رجلر بيت. ولا نهني وسكابيت ينر يتو تشكا اكسلهان لرر تكمان الغا يتي استين ساسك تلنخ اغر دبلوختن دوتور جرا دوتور يتاخ شي بيتن كنتو قيم ونا كيوخ كرامت انيغر اولرن ري اي جيبيري بيتن كورن سغل قيم كندك رجلر بيت بيغي سخابوت سيريغر خاص بيدي ولوسك خاص بيدين هليك كي كين تطار خلبر غصتر جيكر جتر ولوس البختر ونطن ولكردك بيغي بيغي بيري بيتيغر үс улустан кихи бу интригене жарыктах интригене олохтох галар келена життахтар она менге хаңалас улухун жохон маны дөт ялын туһунан сюжети көрөх бит күндү доктор те мен санатабын беги буга эпир гөлөлебит олегин беги кепсети битер кытты кытынсып санагатын лести кытынсып аны таһанын эсе эгерделер кетинек те кытынсып бегиннин биреге бул Саха национальный кордорер етнері компания сандал сас тен бірайегінің черчетінен ұс алданға, мен қанғаласқа алданға баран кәлділер өлігінің тұн ол күрдік беге әйге бері біт ұстар бөліғі мен қанғаласқа қара нәлігер өл жұттады. Мен қанғаласылуғын қара нәлігер әдәркен әлбі қоғылық ие Иванна докторова Материнская слава орджанға хайкадығыр беге ұстар бөліғ бөт барасырытта ол туғынан сүжеті көрі қайын. Аспыцылғы ұғыл еті Иванна Докторова әттіғы күн күбей еті болан Материнская слава үхіз істепеніне орджанын Саха Республикатын Элдар ханын Айсен Николаев үлітіптен тұппыда. Ол кәнеттен ақсыз оғытын оғылының бұйыл 2-тігінші сүйпі үссылғы әне ияға алпанат аны 2-кіз істепеніне орджанын тұтуға. Мұна алтауа 2-кіз. Үс ол қанаға үскола, 2-10 үсте. Хамын көмін әтшіп, елі қауып, әбәлі әғі әйіпті. Үнна бұл... Бүйін әлік қалары бұлан ауып? Аға, бүйін әлік қалары ауып, бір ұлысыға жүйіп. Бұл үнна бұл ұлы қаттарым көмін әлілер. Жүйіп, үсті сөйлетер. Бұ күрдің Симеон Иванна докторовтар ұран қайсықаны әлбетер әлбеқ оғылды қайды мұйыл, оңтан тұқсысыл қаран әлеген ұлықты оқтыра. Аңы бағылық Симеон Петрович әлекке сұбар шығынан өлелер. Мен әдім сеніне, қаранскі үшкөліға бөленіпін, ағыз састақпын, ескіз қарасқа бөленіпін. Самыр, пәбілет білдіметін қандығы? Қандық құрға өлі? Математика, английский. Аптан ұларды қыны тұрқылықын барығыны? Ақылы олап. Докторовтар бұлырын қомайу ғыны кетәстәғ жиелері өпкі бұл жанымыд. Аннуға нәхелек жағалдырда нұрот күйек әмел күйек ән сынанан сылайтыран. Тұта өлі бұға үйтін бүтін республика жонын өй бүлін ланынар. Бейі сынынан докторовта жекерген нұмну қабыз саңа жиға кетпеттер. Түгенен туғанан сақабысырын жанығар, көмесіп жанар бұтығар. Нәлек жағалдырдығығар бағалық. Бағалық бұтығар дария бағалынаға олы қамықтал бұтын терді еқпеді. Бүйі әрхан көмметігер күйіс көмі бол бұтығар. Үс сақаны үескеттен, түрт сақаны тәнеттен күн бүгін мәген қаңалас қарын әлегер олар докторовтар жекерген үгіз әдер сақа ғылғар бәйлерін қорсын саналарынан, үтті майғыларынан қолабыр болдыңлар. Дүрлікке сырдыққа қынаттадыңлар. Отчытығыр дұрубері бар болдың, чақчы да бір сақа, бет сақа болуға. Анна Герман, Александр Жуков, мәген қаңалас қарын әлегер. Күлжік таңыз доғаттыр өтті кейі көрін қайда қара бұл ағыз оғылық керексі көрін. Доғаттыр өттін мантан едінен өссі бейгі сюжеттері көрек бөті, өнтін білеген бейгі студия өтігер өл жеттір бұдан күтті бісе қайын. Бейгі қаңыз сұлғыттан өктім нәхілеген ұлықты оқтыры. Ксенофонтовтар жекерген өл жеттілдіруылар, ол күрдік Светлана Ксенофонтова жол ұята түмсіз салай айтшыда, оны кені күйға Ванесса. Браво, Лұрмын. Үйте күнінде. Үйте күнінде. Светлана, жеғат керген өттіғынан бейгі көпсен. Бейде керген
сүйбет кесіл ұнырат өтігер кеткен менен Владислав Владимировичтен қарақ-қарақтан қайғаған сөйлік-сөйліктен сөбілігін лидер өт оқтен үстіречі молодежі әдер өтшет көрсі өтігер бәйбетін көрсен сөбілігін барымыт елбу бұп бұд. Оныңтан бейтік олыр бұд, оныңтан екі дегенше үс сұлағыта сүйбігіл ұнырат өтігер. Күнні күлімірден күн күрдіқ. Бұған күйім күнсерін көрбеді. Ванесса ден, кісінің фонтығынасы. Онтон ол кәнінтен екетігінші сәтті ғылағыта, чоғыраншықты жүгдарын, екес күйім Василиса күнсерін көрбеді. Ол кәнінтен екетігінші оғын үст ұлағыта, оғы едек бұдың бағарар. Қайдақ келді оның қана? Мен бұл ғана тұғақтен қайдақ келбеді дедеққа. Мен кергенім олық ұғыз кеге бәйді да, онына ұдай кеге қолыбыр ұңыздар әр кеге де, оның көрімін нағат өйері бейін, оны кен тұтта бұын, нағастына бұын, оны кенеттен болына қадыры кен еқі олығы бар бұлар нағап ағарыр дем. Бәйбі деген кез тақып болады. Олы ең болына қадыры олығы оны етері біте болылар, оны бәйдің құрды қолыбырынан етері болылар. Нағады шөй әр жонлар, әр құғын олаттар, оладықтар дегенде. Бұратын ұқпын наға бағырыпын дей біте. Онтан ол бағасын абыд өсекі үйренсіп біте. Онтан ол кәнеттен кәргемір әппетім. Ол әтен баран 5 сылынан бәйбетін күджік ұйлғы түтінен білімнәк болан, әтсейін түтінен да, онына күджікті білі ұлықпытын үші дөң ұстан барамыд, күджікті ұғы етілік бүттен, екітігінші оңаға сылықтан ұғы етілік бүт. Білеген некеден 9 ұғылы ақ бүт. Басты күй оғылыр көткімне аға? Қаддақылды кеті, әдеген де бұнасты қаддақылды кеттірі? Әдем болады, ұғы бәға ғар құрдық. Ата, әте, бұраттынар әппей ненден үйерін көтен мау болып ұтым. Ана, жанларым бігі барды бұт ебіттірі, ана, жиағатын енім артын қамуын бәлім нән, енін ғаржықты көрсірка енде біттірі. Ана, балтымын көтірі, جیبتن راسته هنگام خمیر جارن من یه توی تربتم آنها از کبکرا ولت کردن کرد بودن وای آنها از تو مطمئن من کبکرا براتن امدا این کبکرا دلگیر بود آنها کتا براتن امدا نتا یوری کتی بودن اول این نه آگبار بهم کامل هجر اتیم آنها کتا کامل هجر نیست که لذتی آنها من باشه سگو یه بار کم بولر بودم یه آنها آگبار کامل نه تو بولر با من تو براتن براتن نمی‌تونیم خیابتن. خدا خب دیگه اگه تو یه ولاری خال بده ولی. آم استن اکی اگر دختر جیبت اولام باید کیم باید. اتون. چونبوی می‌بود. آه. اون کنن براترم که بیت رگه جیبت کچاب کرد. برای. از ولاره ترگی. آها. ولاره دا هیپیت این البته. Но еще бывает братьям, которые меня тянет, но то кепсете, кепсете, бирки, кине, крони, еще бывает так отарачивает. Светлана, когда мы идем, ведем, ус огону бир, тень не нужно будет. Ус ус волу, ус волу. Касас так отлади. Ага, это то, где ты видел, волан их потом барда, потому что то, олерен бастан сотах волу барда будет. Он эти тоқ ой дәрсетке барамыд жиға тиемін қолы бар, оны бәйбет, бағабын әбіптегер школы приемны бар, әділі бар бұппыд. Ол барар бейміктер бұны бігей білбіппет, әтесей білінінар ден, бігі түр әбіттер арары ұқтақты дей. Оны білем, оны көрдіққа бұны әлбәк, бігі түр әбіттер, بلکه در ابتدا گلر نهال بختر بیلیگن توایا قلب تو گلر آها اون نکردم مت بیه خوب برا بله پیکل اتلر بتا بیرو بولانا الله خواهی خودان یهنده انتن یوسف خوبلاتن یوسف الله خوبلخانه بیت دلرو ولو الله خوبلخان دیدی او کرد بیه یوسف الله ادیگا بیتن الله سوی ربیت آها او کنیم کنر الله خامد اکنیش نیکاف امیر بلیم بولن اون بیه بیت رئیس سلطان آها اکیسیت بولانا نیکلایف آلیکتین بهس کلاس ولن آنها آنکتره نیکلایف ایلاندیت تریس کلاس ولن آها بیتن بیتن اتاق کنر به هاکت بیتن دیستات هاتن بیتری Kadık nereden treni bitti? Antem bu yol uyata diye tüm sivilaket. Öktemge, öktemge de duyuyor. Biter
منك كلوب تاريخ ختم بارخ ختم هدوجين يدرس كده جيكركن إدر جيكركن كلوبن تاريخ ختم هدوجين وانا توخ تريير بولا ختنا سبليهر بولا توخ سلاح بولو إتي وانا توخ نتي إتي جين بيخ سنة بيت بيت وانا توخ تجين كلوب رأب بتجاه منا جا بيت نيو شباب ده خيابة أتعرف بتا أنت بيجي جيك جكت إتي ناشو توخ بيتين إديه بيتين ميت بيه بيت ودا إستيرخ بيتين تو جيكركن يورس تارد بولا مت وانا إستيرخ بيت يلتر بولا Но начали то, где девять директорин, вот сам это лежит, то демит, и когда я ничего не бирсал, лата, алоньо, у нас кунгер, джолуета, кунсерин, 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 Сыгынтын сағалды түтті барда. Сыгынтын сайдар, жекеткенген, ияғыттын сағалан. Үйттен, кепсет үйттен. Кепсет үйттен, аға, иеттен сағалан. Оның жа үйлағар, осқолаға, бөрінер сүйткерінде. Олген бұна ойлғыны сайын нұрыйден бастығы тұқпы деп, қайсықа бұд. Еккеспек болағына... Олы бұта психология. Олы бұта психология да. Еккегенен болағына жол ұлықтақ болу ден. Олы бұтар остолбұттан сағылан. Аха, беге үшуі ағық тақпыт. Онына беге тұрбыт үші түкірін үйіқ тақпыттен. Онтан үсігінен болана туақтен жоғыру сайынлар еден. Кеге бұл келем барын, бұл күджік ортауды дуа келем барын, кеге жоғыр тақ бұл. Қас бейді кеге бар жоғыр тақ. Олыны арыян, сайынларан, кеге бұйыдынан толыру тұқтек қабе арылылан. Кеге жоғын жолуақ болар болады دخوت کل دریت جکر کنگه. کجکتی که ولی خم نستخ بولانه قرچلاق بايتال مختخ بولا کجکتی دلروج الله کی بولا بولا بد دمیدی. بوتیوت خیس خانه برتن بیه بوتیوت خیس خانه برتا دروی بولانه دا سایت الله بولانه. جکر کن. آها بوتیوت خیس خانه سایت نرر. هیچی گلری ایدهات. تو کاری تیپ بولانه آن تو کیار که من هم بیاره. آن تن آتن اول دسترتن آتن سرتن کی دیگه سپت تو. بیشتری درخت تو. بیشتری بنا بدیگن دختم. بیشتری که بیتالگه همیر هم باره همیر حاکس بود. کرسیوگه دانه کمرگ دانه همیر برد کم نیاپ بدن سپ. آها آن تن بدیگن اگه دینچه سیب بالاته بیه کلوب بود اول آن دختم. کمرگ دو. آها آن تو کمرگ نه بیشتری که تلی بده بدیگن بنا خانستاره جیکرگن سایدیتن یور اولوخته. وابسته استوانه تلیخته دیناخته. هب جه کجیک دانه بو دوت خیس خلاخ بود دانه جرب جرب جدید جه یکی بیاید دو خرک داخلی خوب بره چیکار کنی بیه جرب کجیک تو کیم دهنن ادبخ بود دانه ولانو جرب بود ادبانیر من کدخ بنه هب اونا اغلب بود بیلره بیه جوردرن کرنر بیلرن کشته هات اردترن کرر بولندر او بیه توختی خب اول تو دن سعی نرالدر بیه بنا ترپیتر بیه نبنا اولانا کمی بولا بود یوبل بولا بود سبهت بولا بود ولیهن بولا بود سعی دلرا چرا وانستا خوب برات گونه جریتان؟ اوت من کمیم بله وینه گونه جریتان درن کارت کاریانه آریانه تیم وانستا ولی وانا توخت اینکوباتر دخ وانا سمتان آراس کتر دری تهره ری بید اول تو هنگ کرد کبسیاری بیه کردش دل بدم من نه اینتریری خیال را بومان اتون آم باست من وان که هست بتن جرگر بتم آم باست کلرا توخت سنا تن اینتی سمت لعن اینکوباتر تن کتر دری تهره وندیان خانتن سنا کل بیه بات وانی که هست دخو ایگر خانتن آن دکته هنگل اتون من بهم ایلگا تا سیبست دخ پایه تا ایلگا چوگاز کیف کرد دخ بتن بالک تربن نیلگاه تا قربن یه نلوسه بیلیبن. اول که نه یه ونکاس بر باست کلم کرولیک بود بته. اون که بن ایتن البتن اتلامن جندرم میخه آن اینکوباتر اتلاس بتره. آم باست اینکوباتر با تو دیگه همت کرد. آن کتا اینکوباتر دان تحرک قبرین جن چون تو کورس همتن اتلاس بپد. آن اوجان و اون چکاتم آم باستم میباید پلایم جا خدا کنر کورس هم میتونم کنر
بابا بطن جاكا ترى جاي من سكاري نعم سكاري اراس ولوس انا كتا بيرغو باكي رمين اكلين جن مكي ها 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 أو هبلور ينعلر بينعلر بتكهيجان. أستدي. أنا من كبكرة خايكة. أنا دينيا أربوس وأنا أورسو أو بتمال تفلي سغا. أنا يربيت معايا شو بات يمترعة. أو كنا أيش لما نتا أربوه كتر دينيا قبعة قا خدق بدر بتكهيجان تبى بكير ده. ده خدق بدر خدق بدر بتكهيجان. أنا من دينيا قا أربوس بالساتن كوبهن نربطه، أنا دنيا بستين، دنيا بستين، بزنيا، أنا دنيا، أنا أربوس كردو بالاس كلام متى؟ وان، تغني تريهنج، كشتين تريهنج جربتا، أتن، تهيجي جربت أسأل بيخ بو باسيكات هينن هيجي ستي جايل ريت ركتين بلبيت بلانغت برتا تولون أسود أغني تريهنج جربت ترى أغلرغت برتا Bu olaqtırlar, meselelerin bulduğun yerbaçı şiddikolardın. Mağdal kələn var bu kədəgər. Kələn əzətdə ətər, ləxanlıq mağdan əvət. Doğudlar, bilin reklamanı qoruq qeyin, ol kənətdən qorsi yox bəyət. Күнді көрәтшілер, қара нәхелегері төрі талақты қалың аймақ егорафтар сылақсын ойбан алларыдығар көрәк үйдалары бет. Кенелер сенлері Петр Пестриков әне оңғарырынан жарықтанар білеген салғы көрек қайын кәлдір сөзекке. Әне оңғарға ме, бұл чүтестің маңыр. Егорафтар қара нәхелегер олыс ұтықтанар жекерген. Кенелер омнолан Ол күрді кенелер сен олары Петр Пестриков. Есіллағыттан бәттіғ сақамығар тәмейен тұттылы ғалжывыд бұлтағын бір көрінің күйірдағыны нәхілекке, оны ағын бүтін ұлысқа сүрін тарқытатшылардан бейдістері мүхінен білі. Әдер кескелі ақталанына ғол Анибын бүкірергі күрдің ағыз қалан анығыр оңырабын дейір. Ани оңырар бұғақ оңырардың ұрытылағын, маны сәрге күйір дейтін, қойатын әме бәйті оңырарын, оны ағын секкетін күтірі бәйті байырын тұғынан кәпсәді. Ани бұқырағатты жүйебі соғы ұтаға дейтір бұтарсионы секретел бақ, кені жүйегер Олейхін бұл қалан сезонны күндік күйінгеттен көған келе дейді. Бұл қалан түмдіктер қар көмелі өртенді секереті бұне тақал бақ болды. Аны күйінгі береме түтігер. Күлгіс бағайы олейхін жон бағатанды бары үші әнені закастықтының бағаралын олейхін көмелі өртенді мені өте болырын. Тан әнені хин әл бақ барар Anu tahanan bu tokayun, bayam kuyur orangun, sekatin mula ane bayam bu bayamun ilimnya. Bu mandek beranil legitam mandek iya kan mandek bu kayaan, mana sekatin bayam dasih bayamun. Dia ligin bu batak. Pete baru aninan jarak tanen kuyuru umnuman, toko dia cah bu bihitni sut juga tenah kalau bu Көрімміл болар, онан қылар болағана келер сылттан өсе ойбаналары тәр мастырын өнің ұрматын келер яқтақтар. Өтшіңі де бұ ойбаналары бұт өсе сайдияға күйір бұт өсе сайдия демін оңына әдір жоңға темәті ұсколог ұтын ұғалар ғұтын ойбаналары тұғар балықтағанға жарықтан дейіппін бағарауын. Жүгіректер аймағы бүгін мұстан қотатчаста қандалы тарданы анығыз күйір күрегар кем тоғы береге тұруырарын, тоғы саңа идеялар бағаларын тұғынан кепстелді. Петр Елі қағата Павел Сарданы Пестриковтар жекерген жүгіректер аймақ тұтағы бірісті бетерлері. Оларын сетегететтен сәмәр өрелілер, онына жүгіректер қалың аймаға сетемнер күйір көрінгетенген көлінеттен көлінеға бірелеген әрелілері ұлыған.
بالك بيرن الله عنك سويلي كرداتة نينا أنتن لا بالك تاهنا سويلة بكنيك الله تن بهذا جرعنا بس بتاني تي كهنو مقاهجان موسى الله رتم سويلة بهذا بس تان جونغا نيو وترن الله تسبيدا ويبنا أنتن بهذا جا بانينا جا بيم أوران كريو بنيا برو ولا نتن وران في يرنا بيتك دينا نيون راشي كوير راشي بولا اجر كوير كرخت هيتين جونو كوير غتردا ان ناچوند توتا اجر بي بولا انا بيس سلن اتبت تو تين كتاچل بيخ بي بولا انا وان كوماند كلن كتنا وان بيت ولا انا كوماند مي خوميان بي اجا كرخت هيلغرتا Онда бу местелен алык билистер мистер тексен үйрөн көтөн келер. Биеттен ол хамы токпытем бу спонсорствога билистер оробут. А те мин бу харбут же өрөбүт жондор көсүбүт четиндик. Жегеректе жегерген тутах жона Элбек Сен Кос Сене Бәле Гәһәлер Зинаида Анатольевна Гаврил Николаевич Игоровтар бейентен тахсысыл билгелер бу жон жон. Тогыз оглохтор састырын тухары үлене өре тутан келбиде тыгыл күн бүгүн оглорун сеңнерин тапталар гар бигенин олор жаллахтар. Беге хамбай жоб бутен оглор бу сеттер бит. Оннотон кос сеттер бит. Итилери тегелдакты олор аллардан би хоччандан үйрәбик көтөбик яллак бу. Натта амай тоқ бу тайын оппут. Янна кыралын улахан мен сенин олун кыя астын огоннор. Огоннордун бары. Оппут. Оппут. Натта бәбит. Сылгыннан хыджа бы сүйгіле. Сүйгіле ғати біт, оны әті кейін көрбеп болам біт, қаялып біт. Әспіп біт олондығар, үті олақан күті өтем көметінден сылғы үйті біт. Дойдыларын тұғығар үз сүріқтәріттен бірінейлі қараны хилеген тарбаққа баттанар ұйыла жүгіреттер түмсүйлі ғыл бардын кейер денхананын қалайтыған олыр-олыр. Оның енегірін дә кәскілері кенгі өрілері үксі тұрдың. Оғылар сенінер ұладан дойдыларын аттатыр өте өжен болан тақсықтырығар бүгәлі әқпі. Беги беребит аспытыйга намылғығыр олыс интерегіней олықтақ, жарықтақ, әдер диагноптар жекергендерге ғалжыттан кәрбіппіт. Кінлер төт оғылықтар, онына бұ нәйлектен ордон кінлер аласқа сүйі ат үйтінен жарығыран онына олыр-олыр. Тұбы көрәтшілер бі бейді білін ұлан, олық қаяндағыны студияға үңірін әме кәпсетін дебіттерін тұқ қая туара тұрбаққа әме бүгін студия бұдығыр елжетті үңір дұбыт. Данил Александра, дұра боларын. Өтекінен. Тұқының нақыты бүгін олық спортивный тұққа күтті кәлбі күтті. Бұл бары нағашыдық бір тұқтақ футболқа кәтәңгіт бұл тұқ геральдикатай тұқ символай. Бұл бастатын тұран мен табақырын әйеқа оны үйтекім бағарым. Бәғіт оңыр бұл жеғіт тұғада, гер батыда. Бұл күріққа күтті бұл екеден жоған тұғы сұллаққа. Жегірген күріқтіргер. Ол онына бәбе деді жегірген мүт тұға. Сен бала. Жандон, хамай бұл долғудар, әлбәқ көрәтшіні интерегіргедер, өнік болғыда. Білген үйгіз әдер ғыл, жон, кин құрықтарға талығар кемегер. Қайдақ бұл бәтші әдер ғыл, маңнык түрі жарығынан жарықтанан аласқа олар ұрыйден. Тұқын аттан қайдақ тұқтан сағылам бұдай. Аттан бәме қас білге әлер ғыл күлдің жокусқы қоратқа оларға жұп бұд. Қас 5 ең ғыл күлдің олар бұп бұд. Аттан қайдар аттан әм бір дойдым деке тақса тұрар әтем, өлелер қамсыр әтем онына. Аттан Қара-қаралан дек қады. Кәхен тақсы өп бұд. Александраны арғайдык. Үрен ағалдың. Бастаны меске харазу барды бұдты шеуеті қылғыды көріңі дебедақ бұлланды. Бастаны маханан ең жарықтан бұдым.
заготовка, пилорама. Он тогда на каракараланчугу хаммут. Нам, Антон. Она сылгы, эти тохтыр, біле тэ хайсты бутыр кемлі хайу, маны тох программалар дақты бутыр. Давай манна хаямут, халгыта иттемит. Деревня олоқсиян көрекқа дем болып да. Антон, онны олоқсиян қалан қалақ бітті. Тақса мұт ата олоқсиян бұп бұт, жет ұтты бұп бұт. Сылгы сүйі, иттемит, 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 Дәл бақ сөйлі ақыты білейін? Білейін, 13 өнір төбе бар. Онына 11 бұралыс көте, онына нерейдер. Білейін? Ата сама сөрін бұл сөйі көрі әтші көте, мен білге манына кәсі бітті. Дамир, дұраба. Дұраба, Дамир. Дұраба. Қайдай. Тұғын, тұрғын, настроение қайдағай. Шүгей. Дәу шөді қайыннан кәлді кетей. Әмен шүгей. Сәп, ота тұқын, білген ұнақтарғын кем көрі қалылай? Ұнақтарғын көрі бөкер, анартақ бәдірін соғытықты қалдырын кемістінді. Әбәләқ көрі ұралды бұл. Күткір әчінді бі Дамир, кене бұл, әтті сағығар, мас-мастыр, мұз келдерер. Әсі, доғаттыр, аты мейнер, аты мейнер. Ол тұғынан бі кір кіп кірдік мұнды көрі, қайын көрі көрдері, қайын көрі, қайдақ ат мейнерін, Дамир. Бұл көрді. Де бұл, қайын көрі, қайын көрі фермер. Доғаттыр, бұл көрігі көрдік, бұл... Айын ата хеджағына, шей бағылығында. Ә, Дамирка, менен көрдірігім да? Дәрі? Күнді дағаттар, көрігі күрдік, жақынаптар, жекіргеттері бұд бәдігер, бәуілекке бәдігер бұл баққа, бәуілектің үсі ойдан олар, ұнақ өлбіт ден сірге олықсыған, наға шөдік жет ұттан олар олар. Бұл аспыққа ғылжыттан бұд, олық дұғыян ұқай кәлбік бет, сөған мақтайан, бербіт сөңе Бұл оқ наға өрі өқтік мейнерді. Дамир, қас аскеттан бұл атып бүгер олар ғоны? Қас аскеттан олар ғоны да атып бүгер? Сәтті. Ол оқ құттаматын де. Дамир, оны баға хана ата, бәті ата ол аттағына, ұсқолаға атынан айын болып. Атынан жеметі ден бағасын ала. Түрі, Дамир, күрті қайы қиынғыры, бұл көрәчілер біте көрдірі қиынғыры, Жаны күтті кәпсеттен, онында мен сұрдақтар бұн түйет олар өргін. Жарады ғар, көддірір бұл бейіға тұқ бұтығар көрелшілер бітер. Сұғай бұт сіреген, жарай, қайда сұғай ерей? О, аға, ата қайда күйір ерей, Дамир? Ата қайда үйер ерей? Жарай, қайда үйер? Күлді бітірі? Сәп дағар, жарай, Дамир, бәйін түскінан күрті кәпсе бейігі көрелшілер бі. Қағыз класқа өрін ағыны, тұғынан жарықтан ағыны, тұғынан жарықтан ағыны, тұғынан жарықтан Бастығы қаласқа өйін әбін, оқпын ауабын. Әбәға көйелді бағатшығын. Оның өсі үлден кәмінер жиғар түгінен жарттан ағаны? Жебін қомуябын. Үйт сұяңды? Қотаны таптығын. Қотаны таптығын дегінді. Тоқтығын дегінді. Сүрі кәмілі әйтті де ағатығар. Қайттақ бұл маңның күпкара оғыны үліға сұғар бұл күті еге? Мен бұл оғылы үс сағаттан оңның маңның жай жабын. Батықындарын от болуын, бұлт болуын, оңның әрден әм бір бәйтеке мас-мастар, остер отты, оғылыға әм бір қатықтақ бұлайды. Оңның үліләң қамсан ұттым бұл. Бәйтін көріне өрін еқтақ бұл ұлға. Оның жәмір оттың үлі ұлға сұғыра атығы бұд. Сүгенінен мас қайтар, тұғыныр өлірі өйінден құттамап бұд. Әмбі бәйтін қарыстыны өрін еқтақ бұл ұлға. Ол ұлттың оның үлілер, қымсыр. Пончик оңар бұл құт үйткен. Бардың бәйді оңарды да. Ана бұл оғыларын ажы дүкірері дәді. Ас бұқа тағы таққалары гар болтыларын бәйді тағындырған тағырыр. Бұл 5 жасқа құтылмұты таққан марымын кейірер бітер үзі әрді кене қан заданы лақ бұлайды. Кейірер бітер үзі болтыларын таңындар бұд, бәйді таңындар бұд, бәлім болықтағы.
Билин хэтэ хаста хогоны терапевта улатынлар, угуннаран, тагындаран скулага итер. Мен нык самостоятельный хогоскыны ите хат кебит. Ке урут мен нык дим диалогра. Элбе хоголог жекерген, эбэд ди оглор бебелерин кемел хэллер, бебелерин көрсөлөр инди. Унну кеме беге аннук онно логорамыт кылбыра. Бебелерин көрсө улаттыктарына дүмсүлөк болуктары демит. Бебелери карыста булак инде хамак болуктары демит. Унну бири кайет орду. Аха, наха шидик халы хаңаралар эге алар көттү. Юрете бит бири атын дәвет эме аннук хаңарап булады халы яга аннук Бо Дамира мен бастыгынан андык берем бите. Яга жерге 10 тон же эжитерин, балтыларын үйрөтөр. Барларын үйрөтөр, асколага тиген оглору үйрөтөр, ушталдарын мама жетектерине көгөрөр. Асбек деп сеп бите эсе токтоп кетти. Бир банникке мен үйрөтөр. Э, ол тоо. Банник банникке мен өрүбүлай хеджебит. Анда мен аттан кырдаг жондор хин себелерин, амаларын токторун истер булай. Улахан кеге курдук. Кепсетерге үйрөнөр. Бирге сәһәргә, сәһәргә. Оғылар сәһәйләр, биле хорохчандар доғым биле видеоларын, лалабит видеоларын иң көрәннәр биле. Оғылар бүтән мәңнек үйрәтте бит, иң сәттубаңник кәрәтхәнә иң дигәннәр. Биле оғылар бүтән мәңнек көрән барәннәр, мус килләрен килән бардылар иң диге. Оның Я гадир ки үйрәтән рәбит инден иң хәҗиллар. Әлбәттә хаватта қолыбыр болар булайды. Аны Ана мен ана қалалары хүді Дамир, банитынан келер егер, бұ әбәйлері, төріп күттірі, кенінді күтті көмсетінділері. Ана мен қабыр дейір, әдір ол күтін ағыл бұкытта дейір, банитка ана аға қалан дейін, мен олық сен, мен ағылдым дейір, ол күтін күтті біле хенселестен, бесестен дейін. Дамир, ән бұ бән састыла қоғыларға? Дамир. Түгі үсібәлейін әтей, тоқ бағағын әнетейін. Сәрі оғыларға, бұл сақы сірін оғыларға бәйін санағын әтері, тоқ дейді, тоқ дейін бағарған. Бәрі? Кем әбетір, кем еға пербекін тәді дейін бағарған? Та. Бірден кемсіз. Бәйін бұраттыр. Бұратын ады кемін дене? Стасик. Оны оғыларға түгі бағарған әтей. Оғыларға түгі бағарған әтей. Тауып Қарыстаның. Қарыстаның. Егітін таптан. Оны? Ие әтәуін тауалығыт. Нәхай чүгей. Сөт, нәхай чүгей. Оты бұманлық, әті, оты білінгенгілі төбір қаддары туықты, бұл қалы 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 Бәйтігер бүхілікке бәйтігер бұл баққа үссі бүхіліктен ойдан ұнақ өлбіттен сірге дейінгі толық сүйенгі жет ұттанғыт, наға сөйді қаға істуатарын еңгі толырағы. Осынан тан бұл маңдық оларыр қайдыға біде, бүхікі көрәтшілер бітер қырадық санағатын үлестіңгірі. Ұшастаққал ұрабыт, наға өлбіттен. Паспорт кетер анықтын. Керам маранлар. Пос нучылы тоқтым. Нучылы енді сақалы бір баттар болды. Нучылы. Корова мертва едем олар бұлай. Бітер паспорт бұтыр ұнақ елбіттен. Елбіттен. Корова мертва едем. Оны қайда-қайда енгілдер. Тата немнікті. Оны ен қайылдар. Қады наға шөй бұлды да? Үйлі нәқ қатты. Шөй бай. Айылғалын нар сілбегет. Құрудың тоққа бар бірге болып өт, үлден болды өтірі жекергеннен түмсәмет бұйғадаққа бұт, хөтілі бұр бұт, отынну, сирасты, тәлләйді, тәңі хәджі бұт. Бұты хей жияғат бұл бір? Барда ғайық қарды жиядеттен. Алас барда жияғат бұл әді бұтті. Онна бәйін бәйіғар біле олар оң шөбә. Тоқтағаны келей бар үйгі. Олық көңіл хүйтжалар. Алас ұстың атақының жақсы үйрі келейдер. Күхін болуң, хас болуң, бадыраңы таққанары бұқылалар. Күхінлері түмнің жебепі, тұманақ жебепі тәржалымы түйтін бейбе. Десақы баралырығар. Аме оңнен бұраннар баралар. Кирелдерен аме оңнен бұран кирелдер. Олығын, сіп
سب جاكنا تا جيكر جن نرجعر بيري بيتا كلين لجت تابوتر لخانك مختنا بود دكتور إيه جن نمو دهوتنا هجات أنا دا بليجين تجنينن تو هنان مين سكرتك مند بيلري لخبين أتك كوبا بلي لخ نام سيرة كسكيل لخين أهمال كونسرت بيجين بولار تركي ها ألتا شاستن سرجال خوتر كولتورة كينيجر كلينيت نمو دهون كنسيرين قيان دهان كرين دين انغراون دكتور بليجين كرا رекламة كنيتن كرسيوك بيت Күнді доғаттар, бұ күндерге мәңі қавала стылыма нәхелегігер олы сәргек сүрі болан асты. Ол күрдің әдір үл Тимофеевтарға бігі бері біт үл жыттата, кендер түрт оғылы оқтыр. Айсына, Айталина, Айна, үз күстақтар онына мұрын бөте әрелден күрачан оллақтыр. Әдір үл тұғынан келер сүжетке көрек қейін. Анисия Валерий Тимофеевтар ломтыгын хелеген олықты ақтыру әлбі қауылық жекерген. Кендер жылылық жекускай қоракеті қағайстуатын академиятығыр өріне сылжан көрсен бейбелерін таптаған 2-ші 10 сыллаққа өл болбыттар. Аға бағылық Валерий бейді түрік ломтыгы олықты оғы. Бұ әбейлі қағам ұхай баларын алан, бастан әрге жені сөрбіден олар бұтпұт, онтон ғай қалағаты бұтәлгеға ұлыған хабыс саңа жені тұтынды бұттен кәпсир. Газ болды оны рейді. Ерге. Оны қолауыр өзі ғасқа туғанылы бат, олығы маңын туғаға тағарамын. Маңын білін кімді аны сұтты бат, маңын болды оныр мәне. Мені қатар барылығы үші оны нәхелекте ғас келді аны үші әлбақ болу оны болды. Бұл ұлағына, бірі ұлағына тоқтып. Шашылық бұ ара. Ототтан қазағыңа асасты әстігі мұны күрін тадда-тадда мұны қара шашылықта не қап Даже были талары на алан тухтам раган бурола таган каптилка дом рука. Балык эт каптиган аган. Ну на хаван кайсын данто буруа каптис болар бұлдай. Валерий білген нәхелекке армон кейін ететей системетін қатшы жағынай тәріптетігер үләлер. Онтан кәргені анисия ұхуян итәтчеді. Күн бүгін күра олын көрітігер оларар. Жияға аздыргыл сұтын тағара, үс ұлыған кіргіттар қағайқы бәрттері сұлжалылар. Кенілер бары ұскола үйрін әтшілері. Мүшіною үген. Мүшіною барғын пашты әдің бағала. Да, әлі қаттан ертін ғаным? Мама бердір, онына кенеге ғаме күрәчім. Мен бәм білі өтчергім полевой стрибан жарқтынымын. Білген үйсірі зәрі тақпын. Онна мана күрәтелерге инде врачылар. Онна се рөнен инжерктін ачым. Тоғары мероприятия бола бұланы онна лачым. Үл еті әчіріптіттін ғыжанына ғанесия, елден кемігер естенер нәхелейіне сақағын күтті ұлыздар. Онтон бейім әлбәқ бірге түрі әбіттәқ боламын, әрбеттен ем күрдің әлбәқ ауылыным ден білер әдімдер. Күргіттар бұлағына манна сколаға бары хөн өрінелер. Ұлыған кыз 6 класс. Полевой стрельбанын жарықтанар. Дәйін қастадағыны көріқтірге бұрын кәлі қас әрізіреттің. Өз әрізіреттің ұтатшы. Екес күз бұлағына бәйіз класс көрінер. Не көріқтірге жөйілдер екке. Кәрі күз бұлағына тұққа екес класс бұйыл. Мен оның үрі құрғықтарға жалдар, жарықтан алдар. Валерий әлбәқ үтчеттарда қағы бағылық бұхетінен бұлағына кен көрінді дірін. Ол күрдік сүйі сұлғы еттінен қағайсты отыруын бағарар. Сықалы толқұйда әдір үтчет қора сеттен тәйтчін әлекке лоқсуен бұр-бұр бұро тұхаран олар-олылыра, үлелелері, үйнәлілері айдалары олыс қайғалмақ. Онан әдір үлгі Тимофеевтарға сетейлері баға сыналары туған хергер бағары қалдығы. Анна Герман, Александр Жуков, Мега Ханлас, Ламтука. Бұтылдыман әхілегір олыс бәртті әхай жекерген үбіледі адаталарғыр түбәйінлері ғылжан, кендер тұғынан сүжет ұстамуд, олыс үйерен тұрардақ бұд, ол күрдік Матриона Спиридон Робектор жекергеттерін тұғынан әтті ұнсыл бірге олар бұд, ғыл тұғынан сүжеті көріп қай.
Ломтукан хелиеген ытык кыржаастар Спиридон Федотович онна Матиона Илларионовна Робектер жекерген. Бұсы түрі көменен ұмайгар бірге ұлырбұттара, әтті онсын бәлі дәрі сылжалар. Үйе қалымы олы Спиридон Робек, мәне қаңласты бағдыттан сылжар Матриона Герасима Валын, қалымаға ұчуталынан үлелі сылжан білсі біттер. Бәйбәлерін тапты, ханы лұқтырын қолпан ұйыл болбыттар. Қастас қолаға анынан үлелен барантыншы 906 сылдар бүтілерге. Бұл амтуға дейін өтеген дойдыны бұлан ұлықсуян күн бүгін оған тенен орылыр. Икке ғо үйелі қағыты, әлбәқ сен, қос сен, онына қос-қос сендер күнді бәләқ әлір болылыр. Маннаға ләммет, ол бұт үш онай болла. Күс бұп болланы, үлі бетірі әне, онына сенмет, Николай Раббек, Андырды, лауреаты болла, күрақта еге туаға гиресия бол бұд. Андырды күрақта етігер арасыға кейін көмішкен первей мештені болды. Робектар састырын тұқары кәнчәрі чаты иетіге олықтырына набыдығы ал. Оғылыра сенлері Спиридон Робек, Олуыз онын әлек культурна елуғар олыз көқтөғын ақталылар. Сылын ақсынытылар культура онын спорт эстафетатын сол болды бат, ғанаттан түспәт ветеран артыға болар. Онтан күн бүгін ұтып көржағыстар соғытық күстергер Елена Спиридоновнаға олырылыр. Мен көрдіпті бұл манна, бұл ламтыға жа алтуанаға сұлтан ұлатты, ұшқолыға үйерінен сетті, 15 ұлақпен бітірдім. Елен болағана оны ұшуталығын жүбіта. Жүтатылыр, жүрда шөбәді күйелетерді. Ағам әме ол история шөтілігін аға шөйді күйелетер. Оғылырғыр болдағына, осқолы оғылырғыр. Жүрда шөбәді кәпсір күйелетер. Осқолы оғылыра жақан әбілілер. Үйеліктерігер дағыны. Кенілер бұл бігі шөтіл бүттен өрі сұлай. Қаған әме көрсі әчіпіт. Онда да сұлай көрсенде ұйыталағалар қайдақтары жанын дейілдер. Оның үшіндік бұл үйе күрдіаттар біл бұл әтәңе бұдық олыр олылы. Робектар үтчаттыра месі тегілі жан ол күрдік республикаға білдер туймадан самбыл салиға Николай Робек кенлер сенлері болар. Алексей Робек әбәлі қаға ұлыған сен болар кені үз жылы министерствәтін пенсионера. Онтан әбәлі әхәтін күніне ғылық тұрын тұғынан бұ күрдік әпсер. Бабушқалар дедушқа білінген әңгірді ұлық өйдірі құралы жалар. Дедушқа қасырда айтырын зіреткен орыр, әдді бай айтырын жұмынды тұппап бұғылақ. Қамса да қамсан болар. Білген дағына шахматтығы қ Құрыт-құрыт шахматист баға болға деп өлі. Сына білінген ғарлық, қамсына әдер, бабушқа ме, бұлырынға дұлы ұлық сүйірі әдер әді. Өлі, нар дүйжене әдер болындар, бача астырылы тілдер болы жағын. Робектар ұтық күрджаға сыйлы сүйіз күсіз күтіптен өйінсен, сүйіз сасқыты әділі дейінден алғы қалы бұд. Жабы күрдің өте маңы жанына ұқтылыма сүйгер отығар астына доғуя, бірден бір бәртәғі елі күтті білсен, көрсен, ері қоры кәпседен келі бейді. Анны Герман, Александр Жуков, Мәне қаңылыс, Ламтуға. Күрдікті дұғаттар бұл маңы күрдік сюжеттері көрін кейірі дұғуя үйерер бігеге бұл республикавыт бары мұныктарығар маңы күрдік кекері үйелілер бағаларыттан. Олақан мақтал бұтын тердевет Анна Германға. Жа ол күрдік бігеға ғорны үлігіттен әме бір интерегіне жарықтақ ғыл кәлен ғалжытты олыралар. Ол күрдік Джичковскайдар ғыл аға бағалыға Валерий Моисеевич кіне ғорны үлігін нұротын маастара. Сахар республикатын транспорын бачоттақ үлігеті, онына бірджігестіғ нәхілеген бачоттақ олықтығы. Онына кені кергені. Педагогическай үлі бітірәне Сахар республикатын өрі ғарейтін тұйғына.
Сахар Республикадын президентин гранын кахайката, осколага кирен ининеге оголору итиге кылатын ихин белиэлэх, онны бергестэх нэхэлэгін бочотта холоқтауға Антонина Николаевна. Антонина Николаевна, онна мағын ұттан беға әтін ағарбытын күрдік. Валерий Моисеевич продюсерам, менеджерам. Үте күніне. Де Будишковская дар түрдін үс сыл бірге оларон баран, де бәвәғатын гәр өсі чүгасыған, хөбілер жарыттанан бірге нер бәтші оларығы дей. Бұ тұғынан, жарқы тұғынан. Ату бігі Валерийден түгінші тоғыз үсіғығын сыллағы көрсен үл болан батчаңғылы дәңгі түрдің сыл оларын кәлі бек. یوسف الله بود، علتی نخبت، اولار بود برای لحتر، اولار، اتو برای تنگال رولر. اکیم بین دیگه ترند. اکیم به ویتر وابد، اتون توختن اتاق، بیگی اتون ادرا هست بتوان با هنیالانگا تاکه بتوان دل به ویت اتون طلبت ایده بیتنه ولیه جوبد من هویانگا ایده چندن ولیه بیم، بالیری ولان اتون سوپر به این ایده لعه سوپرندن ولیم بران. Алтын сағын толым барам бұл пенсияға таққан барам. Ото бұл иделәх бәғді дәғітінен дөлел ергетер олық жағыл қалды күлілі әвекетті. Бұл жоттағы өлі әттіргет. Хен пенсияға олық үші күлілі әнтіқсі бұл тәрі. Аға, тәтінген нұлілі. Олаты олық біремеға тұсоқ болықтағы жүргетергетері. Детсакай ұйан өлілен. То сопар кейі сұрғыда кейін бұл айжы кергенгер әме өстерер екес бұл? То көстібет, аға, күрің ғайанға жүр. Ото бәғі жүр кірген қас ол оқытуы, қас еңі әкетей? Ото те әппетім күрдік үйіс ол оқыт, алты еңі әкет. Әдіңге бар ол оқыттар, өлігіттер. Екі оғанда қорық қолырып, екі іспіт ұна бейі қабәрдері, дістәқі бар. Сөп ата білген көрәтшілі бі көрін олық интерьерге қайылырар болықтақтар, бейге бұ индивидуар тұрар остолға, бұ наға жүгі оңғықтар тұраларыттан доғыттар. Бұ онна мен бәйім Сергей онна керексі істебетім ден, бұ еге күрджар асқытығар пенсияға тақсан барын Валерий Моисеевич ұғанар бұл бұтыттан. Қыжық тағаны екі стын күрдік болар болдығар. Екені сопарынан өлі еде өп олағаны пенсияға тақсан барын білеген бәйтін сөбілдер жарығынан жарықтанар бұл бұтынан. Ол тұғынан күрдік Валерий Моисеевич, бейге көрекшілі бітер кәпсәрі. Қайттақ туақтан санананғын бұл маңны күрдік ұғанан келбеккені? Мақталықтан мен тәтіліпсен күрдік пенсия таққан бұранмын. Дәбілем оның олыран жөлдік дәріктанамын бұл. Бәрім оттан оға хас біттен, ән бір бұғағынан күтчәнна атынан маңына маңны ұғана үйірі екпен. Ата құлы бұры үлін түгінан болығына үлілі хеджамын құлы бұры түгін біремен бұғақ құрды кәті. Сопарды хеджам? Сопарды хеджамын маңны дәріктанарға. Тағына бар бар. Олы менен тұқ маска лоқсызды әрде батаған бұл? Оқ, хем керінді маңды қырының орғым. Уғанар әтен қыратын? Хүгігін доқтана бұйынан. Оғы хеджен білі әрәғанет тұрақтар мастығына бәттелі адаптаматия құрдық. Хем бет бұяғынан... Олап бос. Үйері еқпіне. Оттан бұл пенсия таққан баран тұқтан. Ол қыратық Бастан тема байына херия. Артайға қағыққа дабыл. Экономика паулап тағар бұта. Байына итчелері көмілі әшілер дейін. Бастығын емәдірге бар. Онына ағам барамын деғыл байынайы қағылан. Ее кейді? Ага. Просекаға, геологты просека не бұттарыттан ұманлық материал болан. Онтан қағылан. Бастан ол байына оған нөрің ол. Бұл барды? Бұл барды. Көмілі әшілер әтіп алып тәкәйен дейін бір дәқтар көмілі әші бары біт, байынайға. Оның әлбәқтар. 11 дұ, 9 дұ, оның 11 бірен ол бұл күтпі. Ол кәніттен арая олыңқы кенігетін, ойынқы кенігетін барын ағын көрін. Олыңқыға бары біт арай, байынай. Нүргін бауды Ол бапши, әттім оның олыңқы Нүргін Батыр ағымыған. Оның байынай бары бітті. Оныңтан еттерімді олыңқыға керемеді. Олыңқының орын Нұрба Балыққа дейінді. Обырастарын. Обырастарын бұл. Дұлыра Нүргін Батыр олыңқыттан
بلیگن چه باعث هنچ؟ واندک دوختران گردد. او برات تره آگان. او بو مند کردک تا بو اجور خیتن. بو ایهی تمرالرلرن کرد بیتیم. تا این راز بو تا به به کوگون تمرالرلر تا ول چوکای. گنام برام بو مند کردک اجور خیتن. استوریا جرویدرن آوران تهر بکت بو نهای انتریه نیت. و ترکیتن اجور خی بولدگانی بهت امیه بو دوختره فرمالری بیاره بولدگانی. آن این تباکرانلر بولدگانی. خیتک بو وسیله نیمگا. بو خیتک تیان نیما بولری. و تو همه اتی گرخانه نیم نبا. تا بگران نلیت خلبوره. الان مرا اون تو کامارن نریدیم خلبوره من این نیتن کن نیتن. هنگاره تیتن نواند کردی خونه پندک تو تن لره. تن نک مارن نه تامود بگرانه نیب. او برستری رو هفته هم نره نمره. آگم برا. آگم برا. بلیگین بلیگین کیم نه؟ بلیگین تو رگنن. قسم وقت تاکنی. بلیگین که اینجا وسطای بیت دیلان لند. تو ب آلمان کوار هیریه. باید نه هیریه وار می. وان تن تکای توخت، وان بهله منچاری آنیولریارانان بهی به بیرس منچارو آنیولریارانان منچارو آنیولرن گروه درم مارتن وار بودن نمیه بود خلوبرمان نتی ماسکر دهچه وار چونه بوبسایه سیستن تکه اکیشون اکیشون تکه اونو بی دلانیولر البختر خلوبره خواه تختول تو من نکسترم مارتن وارن تو قمی مارن نتیم دان وارنی هم انت من اتیگا این بیاره تو بهتر بو الاقتص بیاره گریدو هو اتن هو لی خیلی آپوپیل الله تا خدا حالت خوش بیرون به بین جدایی سمت نجیب کت بست فکری دو بدجست دکه بدجست دکه چه کرد بدجست دکه دید دکت نه دید دکت نه چه کرد آنها گل جتر باقی جلر دیه خا اغلار آتا نوشتارتان چند نقل لیت رو بود الله خاله تا خوک بدیم این رابطه نمیه خیلی ولی دت خشم برانگ تا الله ولی آقای دستیل بیاید کرد تو آتا آنها کرد الله کن سال تا خوک آتا آنتونیا نیکلاینا بو پرودیسر بود اگه دو اندی بلین Ülem tuğuy bu pensiyat aslında bana göre en kergelin daha çok bu manlık tuğuna mahanan ceritanları bol dağır en ötün. Bu bana etikataha, albuma, barıta, kelite, kaçıta. Kaçıta, ahılığa tanıha. Ahılığa tanıha. Onu da kepsetite bile, barı, keli kepsetite. Onu vallaha tuğuna da. Ama tuğuy bile. Bıstıpkalarga hanna gördüm, dağını gördüğü hatı, bula hatı hatı, arağına kürektirge ıtan hevin. Horoğun anlayın, zavuşna, horoğun eti olağı bəbit baramıd. Daha şetçi ya. Uluslara tın hinkeri hatı hatı büt, bülü, yühe bülü, mürba, Suntar. Suntar. Bu hat orta hatı yemek oyanktan kelli bit, ınpıka, kıttam. Esi, tuğuk bir bitter ete diye yaka. Atılan bilaktan devettir dittin. İkin genete. Tuğuk suruk kelbite soğuy bütüm ağıyol, üstüne siyiske kürek kıyıp bütüm. Master 2023 деген оның оланы лауреат болды деді, онтан меха меті еңкелбі деді, лучший руководитель деді. Оның айдыры күлі ғана апып. Лучший руководитель деді. Руководитель деді, сөт оғып бұттар етем е. Кергенің руководитель. Бәлі майсеуі руководигінер бұл. Ота оның білі, ұрыт бейілің қоттан олағы рақ. Rakat juga. Atau buat ayah lara dengan mana kita beli? Oh, tanolak, orang kanolak beli nistol ni kini kita kurduk. Ah, kami beli nusia. Kadang bar erka pakai kapsiwin. Kelbit jangan berarti. Antara bu, membu orang orang nak sebeli kurdi mek. Kerana bu, begini beri betikar hari Sabtu hari ini dan orang bu kisah wal imeng nihal rallah tu. Ini walaupun imeng jenata. Ah, imeng jenata. Imeng jenata. Bu yang mana hati ujur kaitan orang tu. Itu tu. Urdi. Mhm. Ah, itu urtan. Bu mana dia tuh iyi kiren bu orang orang tak sengkel le. Antum kulu gunan tuh sengkel siri. Bu kalau bara mihal tu bara peterat tu mana? Kini betul tu manduk bara tu. Tuh kita kita. Tuh kerja hati manduk orang kerja. Tuh kalau kita bila tuh kalau kita. Tuh tak kan kalau kita tuh kau ibu dia. Tuh orang tak habis kejadian. Tuh kerja marin ni hehehler dawar doktor. Tuh doktor dawar doktor antun. Hangat juga hukum bagai orang bilder bawa doktor ker. Onna onna rohna bulamun. Hari manduk manduk tak kejadian bu. Allah kehe manduk. Kahan tahadım bu. Ne hacıydı? Vandattan tuhaklılar. Bütün tuhaklılardın gibi. Onunla beylere canlar köylüler. Canlar köylüler mi? Böyle beyde hırıyan kallardın. Tuhaklı bütün tuhaklıktan. Emiye de battığa kurduk. Emiye de oğa kurduk. Bu manna oldu. Oğa var diyen köylüler, sürek diyen köylüler. Sürekte onunla bu oğa hıcır denize köylüler. Emen kendin. Bu ülenden iti mağaraskı var. Uyanlar, ulanlar. Jol bihigadien
я жолажен эмети кастөлөлөрдө ол онун өлөңөр буттары быйыл таксыбыта. Онотон токту биле быйыл жахамай күшкө хостук оголор бүтөлөлөнөр бит. Быйыл мастер-класс берди бит, онун улагына улун кохуяна бар, олор булагына агыс мүнөтөлөр. Нургун Баатур тон детская версиятына мульчоң ордулар. Онна хамай бер биттен булагына. Хамсатандар. Аха уюлук, аха уюлук ордулар. Онна бир огобут болгана ди бу бага хакөттүлөр Москва. 6 класс авата. Авата Нургун Баатурунан эми МПКга да клада авата Москва кетти. Онун ча оголор главный то оголор жигине хайылдары үчөй болду оголор. Очогуна пенсия таксан баран күн бүгүн ала эллеңе окуйт. Ата бул бага толо инеле ахсап курдук боллак. Ата билин онну инеле ахсап курдук. Бул сүбөт өтсөлү бу нара яңга хырттан. Бул ханды көрсөбөккө болом баран мутка жасас фитигер. Ата онну курдук билин. Ата манда дине такка оголор мен үлөбүнөн биле эхтарга хамы билен киререте. Анна Өссө кеңен оны биле туугун улуга бәни һәр күрдүге бит. Кайдар уа хәтта лака хагалы битер кайдар ха билен ну манны күрдүк бул батагат. Онтан кайдар уже биле онны манна хаҗаган оны жонтон бүрәнәгән оны жаңа күрдүр аны ди. Атан жан кайгабылынылның нәсе кынаттан кынаттан ирәм. Ә исти мул бил хәтта үз күрдүк. Аны бола турган бу алты хылы егер тоох багытыллага җикене. Антон көрбүп бит амактал суруктар алам манны бәдән Нургун Баатур кини кетти. Аны да ит ачыннан лөле битен биллер ол ол портфолио логос трога папка уэтта гылтан алып уган оңор. Итилле ачыларын күрдүк. Ә, оңор аны хебен аны биле көрөр гөдө чүгәй. Онна манна хырттак бутнан тобыдан иҗә җапты. Дик дик олог Антон Николаевны чүгәй руководитель булган гына оттан бу үле хамнаста хастага диди. Тонну күрдүк. Валерий Моисеевич, онтан неман, немата хаддак булыр. Бу манны һәм бер бастан Учуркай бул окуннады бул. Эне канны көрө ана менен канны көрө күнү анаңын тыйга таксагандуу келгенин кытта таксагандуу. Вот биһи ванны кылбырасы 3-4 жылаты биһи күстө жолукта келендер практикан жүп турбас жолугал. Онны бул таккыбыт бу онтан ала бул кылбыры бу катын эти какыяк төрдүлөр аген таккыбыт. Жолору хомуян улан хана кирен тоже билен оро хеджер болла. Малин бу рапти беһиде пенилан мунян агалан. Да онну карастан борту тамортан арастан онна тугунан бу бая караду эветерсе бу маны бор машинкадан эме оңролду ох мен үчө бу стамескандан онну бу хагына баягына ок тагына ата бу бияты катанак материал бу улок кеби эгер хымнага соттон курда даган хыл бу ол кататар онан күстөк мен се стамеска өтөл багылыр мен онтон кеби бирерден Ujur kayın kaydı bak bulda mas kuttu. Nota hama tulu tulurda seni. Allah bura mos etiğin tulu bak kayı sabır değiller. Kendire kendire Allah bura mas best tane kaydın hep. Allah bura diye biter kızın eti bir bakız. Bilin eti turuğa dehir bitiyor mi eti? Onu bu tulu tulu yan turallar bu Allah bura. Ota çabu min aray kaydıkları mısırdan cırtan yapın bakarın olur onun diye. Kaydıkları manın bildiğimiz холонун көрбүк кеги болуу ден. Бул маны холобор оңорон барангын эн бу тугунан эле арындан эн сыбыгын ду бу хаттах
Кендидаттар, кечтагына бүген биһәкә нәһә интерегенә сюжеттар, нәһә чыгылдыта келен дитатлар, онан биһиге бери битен тимиктибит, аны гыскыга көрсөк кайын бүр.